67 sulavatigaloo takutilerpaat Grønlandsbanken nunatsinni pissartangorniunner nivissat U15 futsal isinnarluarisi. Nemlig så sæt, fordi at det er det sidste med, at man får 33 fra vores kommunikerne. Og det er det, nemlig så sæt, det skal være godt. Nummer 1, Emian Vestergaard. Nummer 2, Regine Emian Fjusen. Nummer 3, Lara Skruer. Nummer 4, Sidina Løberen. Nummer 5, Didi Kutua. Nummer 6, Didi Adina Tansen. Nummer 7, Dana Ahmad Zainab. Nummer 8, Adina Selimu Inna. Nummer 9, Kofi Inna Tjusen. Nummer 10, Nancy Lampi. Nummer 11, Simone Inna Tjusen. Kommer vi også et kort, Tone Larsen, i opgivet klik. Heidi Albertsen, Petra Udvar. Nummer 15, Jessica Lund. Så du er særlig godt, men er Thompson, ikke op til netten af Tobi Katrine Motsvendt.
ποτέ εσύ είναι σε μυρμουλά. Thank you.
Ascom tikilluarit Ascomi immiqqortortat marluppat siulle initiatinik aqutsine allaffissornerlu aappattut namminersorlutik suliffeqarfiutilinnut akissarsialerina naatsorsuusirinnut annerusumik paasisaqarnerorusukkuit nittartagapput alakkaruk Ascom nakkat iil Emalonie og Karasuatikud at der vil vide ud 34-35 forud. Sultlinni sendt bjerrer som er vund.
Vi satte til sol 8, nummer 3, Lara Victoria. Thank you.
Nummer 10.